Ацы бонты фӕбӕрӕг уыдзысты Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы номыл литературон премиты лауреатты нӕмттӕ. Ирон литературӕйы классик Джусойты Нафийы номыл премимӕ бавдыст ӕрцыд цалдӕр адӕймаджы. Уыдон нымӕцы ирон поэттӕ, фысджытӕ ӕмӕ журналисттӕ Ирыстоны дыууӕ хайӕ дӕр. Фӕстаг фондз азы сӕ уацмыстӕ чи ныммыхуыр кодта, уыдон. Ацы аз преми лӕвӕрд цӕуы фӕндзӕм хатт. Ирын мах фонды правлени уӕнгтӕ стӕм ӕртӕ. Уый у асы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр чи аразы, уый Рустик Хуыгаты, не мбӕстаг Самарайы раздӕры премьер-министр, ӕхсайы фӕрӕзтӕ иуылдӕр уый уыдон сты йӕхи ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Кӕд национ премия у, уӕддӕр уый хисоды премия нӕу. Рустик ис фонды правление, мӕхӕдӕг ӕз директор мӕ моджы ис Тедеты Вадим, ректор. Кӕд преми ӕрвылазон уыд, уӕддӕр фӕстӕдӕр рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй лӕвӕрд цӕуа ӕртӕ аз иу хатт. Жюрийы сконды сты фонд Амонды разамынады минӕвӕрттӕ, афтӕ ма фысджытӕ ӕмӕ журналистты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Конкурсы уӕлахиздзауты жюрийы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕнынц сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн. Хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты дыууын ӕвдӕм сентябры. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы боны фыццаг сахатыл. Сарӕзтам комиссия, мӕ хӕум Ирыстоны интеллигенция хуыздӕр минӕвӕрттӕ, Шаготы дӕр мӕ Хуссары дӕр. Мӕстӕй фӕстиуджытӕ комкоммӕ хъӕлӕс ӕппӕрст вӕййын байдайы, сусӕг хъӕлӕс ӕппӕрст вӕййын байдайы. Хӕумцӕс фӕлдахын байдайӕм, чи гуыд схъӕлӕс кӕны, мӕ сӕ банымайӕм сугъатӕ саразын байдайӕм протоколтӕ. Алчидӕр у аразӕм нывыл. Ирын табуафси мах фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр. Фылдӕр басуй кӕстӕртӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, ирон факультеты студенттӕ бацӕуой йӕ зӕрдӕ ирон ай-эды литературӕ кӕмӕн ис, уый. Афтӕ ма уыцы бон лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Плиты Грисы номыл преми дӕр. Уый та лӕвӕрд цӕуы ирон филологийы факультеты хуыздӕр студенттӕн. Преми у национ ӕмӕ лӕвӕрд цӕуы Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕрттӕн дӕр. Фӕуӕлахизуӕвджытӕ хорзӕхджын ӕрцӕуынц ӕхцайы премитӕ ӕмӕ Нафийы хуызистимӕ майдантӕй. Стыр ӕртӕ премияйы. Ӕртӕ премияйы. Фыццаг премия Ошосе фӕфылдӕр кодта Рустик. Фыццаг премия у 200 000 сомы. Дыккаг премия у 150 000 сомы. Ӕмӕ ӕртыккаг премия та у 100 000 сомы. Гришы премия та студентты хсӕн та сты фӕйнӕ 55 000 сомы. Джусойты Нафийы номыл преми организацигонд цӕуы хӕрзаудӕн фонд Амонды ӕххуысӕй, кӕцыйы сӕргълӕууы не мзӕххон Хуыгаты Рустик. Четкъоты Регина, Коцты Раур, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.